Nah, ini dia orangnya. Kenapa? Racun tikus yang kemarin masih ada gak, Bang? Ada tikus. Ada, emang kenapa? Ya buat tikus lah, Bang. Masa gue minum? Buat tikus. Lu kan tikus. Tikus pala hitam. Suwe lo, Bang. Ada di mana itu racun? Sono udah ketaruh balik. Belah mana? Ada di pinggiran, pokoknya warna oranye. Ya udah, makasih, Bang. Iya. Si Ambon nyari racun tikus. Padahal dia sendiri tikusnya. Mana dia racunnya? Nah, ini. Wah, ini dia nih racunnya. Oi, apaan tuh? Nih, minuman. Minuman apaan begitu? Katanya sama, tapi lu gak ada makanannya. Payah lo. Ya udah iya, gua balik dulu dah. Oleh kasihan lagi sakit deh. Oh sakit? Suruh minum Vitatik aja, ntar juga sembuh. Sembarangan lo, Bang. Lo kata anak orang anak ayam. Udahlah, gua duluan. Ambon, ngurusin abangnya sakit. Doa amat nunggu santai. Oh, jangan minum tuh. Lu sialan banget baru dateng main Itu tebak-tebakan aja. racun. Racun apaan orang air gue? Ah, yang bener lo. Tadi itu racun yang di sini nih, warna oranye. Itu beneran bukan racun tuh? Racun, racun. Bukan. Udah tuh lu gantiin tuh air gue. Tai ledik lu. Nah, terus mana racunnya? Kan tadi sama warnanya, oranye juga tuh. Oh, yang tuh tadi bawa balik no sama Ambon. Oleh sakit katanya. Tahu sakit apaan? Sakit panu kali. Oh, gitu. Keren itu tadi racunnya. Racun, racun. Bukan. Udah lu ganti tuh air gue. Ya udah deh. Gua ke depan dulu deh. Udah sono buruan. Jangan lama lu. Lama gua santet lu. Aduh, sabi deh. Lo mendingan di rumah Bang Glau dulu dah. Iya Bon, perut gue sakit lagi nih. Aduh. Ntar kalau udah mendingan, baru dah lo ke balai, nggak apa-apa. Gimana nih? Perut lo masih sakit gak? Masih nih Bon. Aduh, sama parah nih. Malah kayak ada yang main bola di perut gue nih. Aduh. Aduh, parah bener tuh leh. Terus jadi siapa yang menang? Parah bener lo Bon. Pakai nanya lagi. Udah tahu sakit gini. Aduh. Iya iya leh. Aduh, perut gue sakit. Salah. Aduh, perut gue sakit, aduh. Oh iya leh, tunggu bentar ya. Gue ke rumah Bang Tonggoy dulu. Kan kemarin dia beli obat sakit perut tuh. Iya Bon, cepet ya. Naik kereta dah kalau perlu. Iya leh, tunggu bentar ya. Jangan keluar dulu tanya. Parah bener lo, udah soalnya cepetan. Iya. Oh, sakit juga nih. Canda aja. Oh setengah. Awas gue. Etan. Bener kagak nih? Ntar lo campur racun lagi. Beneran. Lu mantu dua aja lo. Ah. Iya iya, kan cuman waspada gue. Tapi tahu lo otak lo jahat. Oh iya, gimana sakit perut lo? Udah mendingan? Nggak mati sekalian? Alhamdulillah udah. Masih nyisa obatnya di rumah. Terus bentuk obatnya bagaimana? Lonjong, bulat, lingkaran, kotak, gigi panjang. Apa-apa? Ya begitu, kayak gitu tuh. Cair obatnya. Udah tinggal minum doang. Sembuh deh. Pusing, kali minum doang langsung sembuh. Tuh dokter, apa dukun? Dokter lah, masa dukun? Habisannya sakti banget. Kali minum langsung sembuh. Hah? Hah? Nggak ada orang. Ini dia obatnya. Nah, ini dia. Oh, warnanya sama ya kayak racun tikus. Tapi ngomong-ngomong, Bang Tomboy kemana ya? Udah lah, udah lama. Lele, obat nih. Mana? Minum aja. Nih. Buset. Ini obat apa nutrisari? Oren begini warnanya. Obat lah, itu ada tulisannya. Iya juga sih ya. Gue minum ya. Iya, cepet dah lo minum. Wah, buset. Sakit perut gue langsung hilang nih kayaknya. Paten juga nih obat. Buset, obat manjur juga ya berarti. Iya nih. Gue rasa yang bikinnya dukun Ciliwung nih. Kacau gak? Udah lah, gue mau berak. Gue tunggu sini bentar. Iya Bon, lu jangan lama-lama ya. Ntar toiletnya pecah. Lo kira gue berak keluar granat? Nih tulisannya gue cabut aja dah, biar kagak ribet. Ah, gue ke Bali duluan aja. Lama nungguin Amin berak. Kayak nungguin corona kagak kelar-kelar. Ah. Bon, Nape? gue duluan nih ke Bali. Ya udah dah sono, kagak sabaran bener lo. Oke Bon, gue duluan ya. Si Ole baru juga sembuh, enaktif aja. Tobat anjur bener berarti. Lagu ya. Lah, lo katanya sakit, Le. Tahu lo katanya sakit lo. Emang iya. Lah itu sehat-sehat aja, kagak ngape-ngape. Mau udah minum obat lo? Udah lah, kan lo ngasih bang. Hah? Gue? Ngasih? Kapan? Tadi kata Ambon, lo yang ngasih nih obat. Hah? Obat? Iya nih, obat. Gue mana pernah ngasih obat. Tadi Ambon minta inian racun tikus. Gue kasih tuh dia racun tikus. Oh gitu enggak ya? Jadi itu tadi racun yang di situ tuh. Iya. Tadi Ambon minta. Gue kasih. Aduh, udah muntahin nih pada mati lu. Aduh bang. Kepala gue sakit bang. Aduh. Ini orang goblok sampai akar-akar. Pala yang sakit, perut yang dipegang. Aduh. Ya. Buang deh, Le. Sini duduk, sini duduk. Aduh. Ya. Muntahin kalau bisa, Le. Muntahin. Aduh bang, badan gue gak kerasa bang. Aduh. Lu jangan mati dulu. Aduh. Utang lu masih banyak. Aduh. Lu mati-mati aja. Siapa yang mau bayar? Aduh. Tapi kok Aduh. Bang, gue mau ngucapin kata-kata terakhir nih bang. Iya, Le. Bilangnya bilang apaan? Apaan? Aduh, bang. Gue minta tolong bang. Lu lunasin utang gue bang di warung bang. Udah, itu mah gampang. Ntar diurusin. Sama tong gue. Iya kan gue? Lu yang ngurusin kan gue? Tuh, iya. Nah gue, lo yang iya masa gue? Udah, iya aja dulu. Timbang iya aja susah banget lu. Iya, gitu. Sama satu lagi nih bang. Banyak amat minta, lu mau mati aja. Ya apaan-apaan. Makasih bang ya udah mau jadi teman gue. Bilangin juga tuh Ambon, gue kagak marah sama dia. Iya Le, ntar gue sampein ke Ambon. Gue juga terpaksa sebenarnya berteman sama lu. Sian gue sama lu, lu kan gak ada temennya. Daripada main di comberan, main sama gue. Oh. Ya. Le, ya. Jangan mati dulu, Le. Le, Le. Lakbet lu gua ambil, Le. Gua jual, Le, buat bayar utang, ya. Le, ya, ya. Le, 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 ya, Le, ya, ya. Ada apa nih? Lu seneng banget, Pak, di. Habis menang undian lu, ya? Pala lu Undian. seneng, menang undian lagi ah. Pala lu Lihat botak. nih. Lu nggak ngeliat nih. Mati. Tuh, Le, Le, tuh, Le. Bon, oleh mati nih, lu gimana? Katanya lu kasih obat racun dari gue, ya, racun tikus ya? Wah gila lu. Tahu lu, Bon. Parah bener lu. Biar jelek begini kan kawan lu nih. Jangan begitu lu. Le, Racun. Gua mah tadi ngasih obat sakit perut yang lo kemarin lo beli, Bang. Kapan gue ngasihnya ke lu? Ya kagak ngasih sih. Gua ngambil di rumah lo, Bang, tadi. Nah, terus ini oleh nggak jadi mati? Apa kagak mati? Ya kagak, paling cuma tidur. Tapi iya tidur. Tidur. Coba lu bangunin. Ah, koyak-koyak kagak bangun. Bangun nenek. Coba gua pengen lihat lu. Kalau bangun gua tampol lu. Le. Ah, bangun juga kan tuh dia. Ah. Bangun kan dia. Gue di mana? Alhamdulillah. Gue pikir mati lo. Udah mikirin utang haji gue. Ampun, ampun. Ampun, makasih ya, Bon. Iya, Le. Bon. Ya, makasih, Bon. Ih, apaan lu? Homo lu. Ini pelukan. Lu mah biarin aja. Kagak pakai. Lu deket-deket gue lu. Sono kak. Ngapain lu pegang-pegang? Ini pelukan. Gak pakai. Ngomong lu ya. Ih. Nih buat penonton di rumah nih. Biar kata temen tetep aja temen, biar kata kayak anjing, kayak babi, kayak tai, kayak bangsa tetep aja temen, nggak boleh ditinggalin. Kalau kagak ada temen, mau tolong sama siapa kita? Oh, sono aja.